Hubungan kami, kualaman hola si Jagarun, asa badang ma, godang mula-mula, marmula dunauli, marmula dona dengan di topa amat martua debata, laos pada udah mama, godang sobai, amat dari bataro si sopa onatong, asa di pasar seluhna, akan narikot di koparan ni daman nasari madon, laos pada udah mama muse, godang si Jagarun. Anggir di dunia ini dan dari berdua tong di masyarakat di mana tong akan jagar tu selalu masa goparana laos pada mama muse godang mangaleti akan lihat horas seluruhnya dia kapardalanan akan goparan di dalam nasari major laos pada mama muse godang ina saur majua marpagi dokter sama tanah majua di bawah di masyarakat kon tu ina nami nama balu saat tuna saur majua anu ma hasa atar nama bagi doa memang pada nami baik damang ma
man Dio pernida di selu nagopar di damang nasa kay do sana ka namara laos buhi damang ma doon ko ta kasawatan ni asasama sulu dino ko tubotan ni tigaras lungasahat humay kan malalaman damang nasa kay tong lilik kami mangulo saat lupa kami saat pa oras sa damang ma